Pathian ih thlawsuah pawl cu kumkhua in an hmun. Ziangahtile Jesuh cu kan hrangah tuni, thaisun le a kumkhua in kan puithiam sang a si ringring ruangah. Nitin Manna, April ni 30, 2021. Tlawngkai ni nga. Jesuh cu kumkhua puithiam sang a si. Hebru bung 6 cang 20. Jesuh cu cuih hmun ah kanmah ih aiawh in a rak thleng zo ih Melkhizedek puithiam a si dan in kumkhua puithiam sang a cang zo a si. Jesuh cu kan kumkhua puithiam sang a si. Hi kumkhua timi hin ziangtin thlawsuah kan si ih ziangtin kan cosang ding timi kan thil hmuh dan a thleng danglam. Kan puithiam sang a sinak in Jesuh cu Pathian hmai ih kan palai a si. Puithiam sinak cu Melkhizedek tlun ih a si ruangah miding fel a si ih a dingfelnak cu a kumkhua in kanmah dingfelnak ah a cang. Himi ih a tican cu zumtu kannih ih kannih hi Pathian mit zoh ah kumkhua miding fel kan si. Jesuh cu a kumkhua in kan puithiam sang a si ringring ding ruangah kanmai ṭuannak ruang ih ngahmi vek si loin a cem dah lo dingmi dingfelnak neitu kan si. Himi ih a tidutsan pakhat cu na lu parah thlawsuah cu luang liam in ih burh na si. Ziangahtile Baibal in miding fel ih lu parah thlawsuah burh a si, a ti. Jesuh neitu nang cu Khrih sungah Pathian ih miding fel na si kumkhua. Leviticus sung ih puithiam a dotdot vek si loin thlawsuah le camsiat a pahnih in co theitu si loin Melkhizedek vekin Jesuh ih puithiam sang sinak cun thlawsuah lawng a suahpi a si. Camsiattu um loin kumkhua thlawsuah a si. Kumkhua puithiam sang a sinak in Jesuh in kumkhua daih thlawsuah in pek, kumkhua nunnak neitu in siter, kan hnaṭuannak hmual a neihter ih taksa, thinlung, thlarau, harhdamnak le lennak thlawsuah tiang in pek a si. Jesuh cu kan kumkhua puithiam sang a si ruangah thlawsuah kan donmi cu tuni, thaisun le a kumkhua in a hmun ringring ding a si. Curuangah lungawi in um uhsi, ziangahtile Jesuh kan puithiam sang in kan nunnak in thleng danglam ih a kumkhua in thlawsuah cotu in siter zo ruangah.